Batang Berita Iban sehari tu. Inovasyen enggau integriti servis perintah kunchi pemujur Sarawak. Siska ngaku kreativiti pengeransing pengereja perintah Sarawak. Komiti dipilih khas reformasyen undang-undang berandau nyerenih undang-undang komprehensif. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Beauty Nu Khas bagi Iban. Isi berita dipun enggau servis opis perintah ti ngemeranka inovasyen enggau integriti di negeri tu nyadi kunchi ngagai pemansang Sarawak dalam nyapai visyen 2030 nyadi sebuah negeri maju ti disungkak data enggau penemu baru. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kekedua elemen nya ngasuh servis opis perintah di Sarawak terus nyulut ba pengawa meri servis pemadu manah ngagai rayat kelebih agi maya napi bemacham pema kemaya hari. Madahka integriti nyadi pugu ngagai semua penyulut dijapai, iya madahka elemen nya enggau penemu patut disebela ngambi ulih meri servis bisi kualiti tinggi nentuka polisi perintah ulih dipejalai enggau ngasi. Oleh itu saya mengucap terima kasih kerana perkhidmatan awam di Sarawak adalah dalam kategori yang ketiga, iaitu people having a knowledge as well as you have the highest form of integrity. Tahniah kepada perkhidmatan awam sama ada di peringkat negeri maupun di peringkat persekutuan. Latar belakang itu telah membolehkan kami dalam kerajaan untuk menjurus ke era yang lebih mencabar. Iya bejaku munyi nya lebuh bejadika pengerami nyuaka anugerah Konvensyen Inovasyen Serbis Opis Perintah Sarawak, SISKA, 2024 di Hotel Pullman, Kenari Lima. Berebak enggau nya, iya mega bekunsi ke Sarawak diatu ba jalai ti tegap dikena nyapai juluk pemansang nengah pengawa bejalaika strategi pemansang pengudah Covid 19, PCDS 2030. Dan kita ada tiga pilar yang anda tahu. Economic prosperity bermaknanya hendak mengangkatkan performance ekonomi kita yang berteraskan pada resources kita yang ada, yang mempunyai comparative advantage. Nombor duanya merangkumkan stakeholders, rakyat kita, tidak kira latar belakang statusnya. Dan yang ketiga, balancing di antara alam sekitar dan juga pembangunan kita. Jadi ini tiga tiangnya. Tetapi kita berkendakkan enabler. Orang yang memproses, orang yang membantu untuk memberikan khidmat ini supaya kita dapat memenuhi tiga tiang tersebut. Sebab itu kita juga bergantung kepada anggota perkhidmatan awam. Siska, tu batang pengawa dalam ngintu Bulan Inovasyen Servis Opis Perintah Sarawak ti tampak agi dikumpai Sismon belabuh hari 25 September 2024 ngena sulu jaku penyulut meri servis belalauka integriti enggau inovasyen. Anugerah taun tu bisi 12 kategori ti mandangka pengawa enggau inovasyen nyulut ari 50 tim inovatif enggau kreatif, KIK, ke mujur masuk rengat kepenudi ba pengawa besai nya. Sama datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee, Sekretari Perintah Besai Sarawak Datuk Ahmad Nazri Mohamad Hassan enggau bala temuai ti bebasa ke bukai. Seraya Anugerah Konvensyen Inovasyen Servis Opis Perintah Sarawak, SISKA 2024 ti nyadi batang pengawa ngintu Bulan Inovasyen Servis Opis Sarawak, SISMON, ngaku kreativiti enggau pengeransing ditunjuk ke pengereja opis perintah ari bemacham agensi. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki madah 36 agensi ke ngambi bagi bejalai ke bemacham program nyengkaum bengkel, latih, seksyen bekunsi, pekit inovasyen enggau pemandang nyadi cheremin pemujur pengawa ninting taun nya. Saya dimaklumkan bahawa kita menerima banyak sambutan dan kita percaya bahawa penganjuran program-program seperti ini dapat memperluaskan lagi pemahaman dan penerimaan anggota perkhidmatan awam mengenai kepentingan inovasi dalam setiap aktiviti mereka. Untuk makluman Yang Amat Berhormat Premier, serta hadirin dan hadirat sekalian, kita telah memperkenalkan tiga kategori baru iaitu Anugerah Kelestarian, Anugerah My Creative Idea dan Poster Sismon Terbaik. Anugerah baru seperti Anugerah Kelestarian diperkenalkan untuk memastikan bahawa idea-idea yang telah kita cipta akan terus berkekalan, tidak ditinggal begitu saja, supaya ianya terus menjadi amalan kita dan kekal menjadi budaya kita dalam anggota perkhidmatan awam. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa SISKA 2024 ti dipejadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Hotel Pullman Kenari 5. Sepenyampau 12 kategori udah dipekit dimandang ke penyulut pengawa enggau inovasyen ari 50 tim inovatif enggau kreatif KIK. Dulu ari nya, Premier Sarawak udah nyuak ke perais ngagai bala pemenang anugerah Innovation Premier, Anugerah Pemadu Besai, ke alai tim Bistari ari Upis Tanah enggau Survey bagi menua Semarahan mujur mai pulai perais besai penyampau RM15,000. Tim Ipoh ari Upis Residen bagi menua Mukah dipadu nyadi pemenang dalam kategori Upis Residen enggau Pelilih seraya tim Lengkang Wijaya ari SMK Agama Miri menang kategori Perintah Besai. Kedua tim nya nerima perais mata duit sepenyampau RM5,000. Berita nangkan ke nya, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima manah penemuai basa ari komiti dipilih khas Senat pasal sereniah undang-undang di UPSIA di Wisma Bapa Malaysia Kenari 5. Diligit betuai ke Presiden Senat Datuk Awang Bimi Awang Ali Basa beranda enggau Perintah Sarawak, Kunsil Negeri Dun enggau Serakuk Luya Sarawak ngambi nerus ke pengawa nuju undang-undang moden enggau ngasi ke standard constitution. Datuk Awang Bimi nyemetak madah mandat Komiti Nyeraris Undang-Undang Negeri enggau Perintah Besai ngena prinsip constitution. Muta isu undang-undang ti nyerangkung rintai Perintah Besai, rintai negeri, rintai begulai enggau hak unik Sarawak. Sebab tanggungjawab yang dipikul oleh jawatankuasa ini adalah untuk menyemak undang-undang supaya soal perlembagaan dan kedaulatan undang-undang menjadi asas. Ia madah munyinya lebuh dirandang media pengudah penemuai basanya. Seraya Chairperson Komiti Dipilih Khas Senat ngenang pasal sereniah undang-undang Senator Rita Sarimah Patrick Insol madah ke pengawa nyereniah undang-undang ti enda entu relevan. Kelebih lagi undang-undang ti digaga nyadi akta persekutuan ti dikena kelebih lagi ungkup Sarawak ngau Sabah deka semampai di pejalai. Ia madah ke kerjasama ngau gerempung Perintah Sarawak ngau Sabah serta institusi undang-undang bakal Serakuk Luya Sarawak ngau Serakuk Undang-Undang Sabah bergunanda dikena ngelala undang-undang ti engka patut dikemaru. Dan kita mahukan kerjasama dan juga koordinasi di antara dua kerajaan dengan select committee ini untuk mengenal pasti apa undang-undang yang telah lapuk dan apa yang perlu untuk diperbaharui. Dan kita telah pun cari mekanisme yang elok lah untuk kedua pihak menjalankan urusan tersebut, dan kita juga melibat urus. Badan Peguam di Sarawak Advocates Association dan Sabah Law Association kerana mereka adalah practitioners of the law dan mereka tahu apakah undang-undang akta-akta berkaitan yang tidak relevan lagi ataupun yang seharusnya diperbaharui. Senator Rita Sarima udah nya madah ke pemesai guna pejalai pengawa nyerenih nya ungkup undang-undang baru kelebih agi ngagai Sabah enggau Sarawak ti bisi bidang kuasa ba rintai negeri enggau perintah besai ti meri sekeda autonomi. Jadi itu kita kena lihat dahulu dan untuk memastikan tidak ada pelanggaran, because what is most important, like my Yang Berhormat Senate President dah berkata tadi, adalah kita hendaklah menegakkan perlembagaan and also peruntukan MA 63. Seraya Kongres Speaker Parlimen enggau Kunsil Negeri DUN se-Malaysia ke diatu di Sarawak bulan September nyin tadi udah nurai siti pemujur besai. Speaker DUN Sarawak Tan Sri Dato Amar Mohamad Asfia Awan Nasar madah kelimpah hari bekunsi penemu enggau bejurai ti beguna ngagai sistem enggau penuduk Speaker DUN tauka Parlimen, Kongres kali tu ngenang silik pasal tusun program ti narit ati. Iya madah baru nya mega mai bida enggau ngasuh kongres ke diatur di Sarawak taun tu nyadi siti peneleba baru ngagai sida ke ngambi bagi. Saya sudah hadir dalam beberapa mesyuarat tersebut di beberapa negeri. Saya berani mengatakan mesyuarat Parlimen, Speaker sebagai Parlimen dan Dewan Undangan Negeri se-Malaysia yang diadakan di Sarawak pada September adalah yang paling meriah dan hebat sekali. Iya bejaku munyi nya ba pengerami ngenang jasa staf Kongres Speaker Parlimen enggau DUN se-Malaysia 2024 di sebuah hotel ditu kena Hari Lima. Sama datai ba pengawa nya Yang di-Pertua Dewan Negara Datuk Awang Bimi Awang Ali Basah. Ngena pasal tusun program ti udah ditusun sekumbang kongres nya, iya madahka antara bida ti dibai sekali tu iya nya pengerami makai lemai seraya mudik Sungai Sarawak, nemuai ke Museum Budaya Borneo enggau ke bukai. Berindik ari pemujur nya, iya enda ngenggai engka DUN Sarawak deka ngaul diri ba pengawa ngatur program besai agi di tikas antarabangsa. Ini adalah bukan kali terakhirnya DUN Sarawak akan diarah mengambil bahagian dalam event mungkin bertaraf bukan saja negeri, mungkin negara dan antarabangsa. Jadi kita perlu bersiap siaga apabila temasya ini akan timbul. We have to be prepared. Dalam pergi daripada segi sambutan, daripada segi protokol dan sebagainya. Sama datai Tuai Ombudsman Sarawak, Dato Sri Abdul Ghafur Sharif, Sekretari Dewan Negara Sujairi Abdullah enggau Sekretari DUN Sarawak Nur Azhar Bujang. Lalu berita kepenudi pasal pemandang enggau Kongres Ai enggau Teda Ai Antarabangsa Borneo BIWWEC 2024 diangkat nyadi pelasar besai ngagai Sarawak negapka pengawa nyadi tuai pengatur ai ke meruan di rantau tu. Kongres ke diatur pengelama 3 hari nya mujur matak 1,900 pengari sereta mai 60 pengelicha tebangka antarabangsa ti bekunsika pemutar inovatif bekaul pema bekaul ai enggau tedai. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi madahka diri temegah ati meda pemujur pengawa ngatur kongres nya ke mega ngangkatka Sarawak nyadi pengemudi serantau dalam sektor nya. The significance of this conference extends beyond the exchange of ideas. BIWWEC 2024 has served as a springboard for Sarawak futures in water and wastewater management within. the region. Iya nyebut jakunya dengan teks jaku dibaca sapit ya Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi bak pengawal Nutup BIWEC 2024 di Palan Convention Borneo Kuching BCCK Kenari 5. Ia megang nyemetak madah ke jaku dipansut ke Direktur Eksekutif Serakup Ai Antarabangsa IWA Profesor Dr. Kala Vairava Murthy tinyebut pemesai guna infrastruktur pintar ngau beretan dikena mutar ke suntuk ai global seriris ngau vision Sarawak dalam pemangsa meruan. Hari Pemujur Ngato BIWEC 2024 Sarawak diatu ko ia sedianya di Tuai Rumah Kongres ngau Pemandang Ai Dunia IWA tahun 2028. Sama datai sapit Menteri Teliti ngau Telekomunikasi Sarawak, Dato' Liwan Lagang ngau temuai di Basa Kebukai. Nak kata dulu beli tinukas Iban mulai ngau aku Debbie. Sebedang ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke berita pandu baru di Sarawak. Ngujung ke bulletin UKAS ngau mendak pengawak nyuak ke anugerah Convention Innovation Service Upis Perintah Sarawak SISKA 2024 di Hotel Pumen, Kenari 5. UKAS, #Saluran Informasi Rakyat.